Tamakkerlugu qimarnguimmi katsorsaaviusumi illernini Qeqertarsuarmiittumi katsorsaariaaseq angusaqarluarfiusimasoq Isumaginninnermut Aqutsisoqarfimmit nalilerneqarpoq. Tamannalu pisortap nuannaarutigaa. Nuannaarutigisorujussuuarput taanna taamatut nalilerneqarnerput. Inuusuttut nutaaliullaqqissut Qanoruup naalernerani aamma takusaqarfigissavagut, sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Akissarsiffinni angajoqqaat inersimasullu aalakkuttut meeqqanut tujormisitsisarmata Kujataani illoqarfinni nunaqarfinnilu tamani meeqqanut qimarngusarfeqalernissaa siunnersuutigineqarpoq. Kommune Kujallermi inuusuttut suliniaqatigiiffittaavat taama siunnersuuteqartuuvoq. Kommune Kujallermi inuusuttut suliniaqatigiiffianni ilaasortat angajoqqaat inersimasullu imigassartoriaasiannik eqqartuipput. Meeqqat qimarngueqalernissaanik kissaateqarput. Meeqqanut qimarnguimmik peqalertitserusuppugut illoqarfik, tassa Kujataani illoqarfiit nunaqarfiillu tamarmik. Nalaataqartarsimappummi. Angajoqqaat paarsiniaralugit paarsinngitsoorsinnaasarmata. Tamannalu Kommune Kujallermi inuusuttut suliniaqatigiiffianni ilaasortat qanoq iliuuseqarfigisariaqarsoraat. Angajoqqaatit nakeqqasoq ilagisarsimagamikkit ilaasa. Soorunami uagut aamma akisussaaffiginiarlugit meeraqatigut, inuusuttoqatigut. Tassa taamatut pilersitserusuppugut. Meeqqanik sumiginnaaneq nunatsinni tamani ajornartorsiutaasoq inuusuttut uku aamma ilisimaarulluarpaat. Ajornartorsiutaalaarujussuarpoq. Tamaani Kalaallit Nunatsinni meeraqaterpassuit inuusuttoqaterpassuit amerlavallaarujussuarput taamatut misigitinneqartartut. Meeqqanik sumiginnaasoqaraangat akisussaasunut aamma ingerlatitsisoqartarsimagaluarpoq. Socialit saaffigineqartarsimagaluarput. Tassuunakkullu takkuttoqartarsimanani. Taava aatsaat uteriisorujussuaqqaarlutik takkuttoqartarsimapput. Taava neriuutigineqarpoq socialininngaanniit isumagineqarnerulernissarput uagut meeqqat akisussaaffigineqaratta inersimasuminngaanniit kiminngaanniillu. Meeqqat qimarngueqalernissaanik siunnersuut Kommune Kujallermi borgmester Kiista B. Isaksenimut tunniunneqarpoq. Neriuuteqaqaagut, neriuppugut tassa pilersinneqarumaartut kommunalbestyrelsinut ingerlateqqippagut borgmesterikkoorlugit. Neriuuteqaqaagut pilersinneqarumaartut. Kommune Kujallermi inuusuttut suliniaqatigiiffianni ilaasortat siunnersuutigisaat imaannaanngitsuusoq borgmester Kiista B. Isaksen isumaqarpoq. Taamaammat kommunalbestyrelsimi oqaluuserineqartariaqarnerarpaa. Taamatut oqariartuuteqarneq isumaqarpunga arlaannik pinngitsuinnaq oqariartortuusoq. Akisussaaffik assigiinngitsutigut kikkunnut taanna eqqartugassaqqippoq. Imaannaanngilaq qulequtaq. Taamaammat aamma immikkoortut taakku pingasut iluannut ilanngussimammat massakkut qujavunga pingaarnertut. Taamaammat ataatsimiititaliami attuumassuteqartumik sammeriarlugu kommunalbestyrelsimi oqaluuserinissaa pissusissamisuuissutut isigivara. Kommune Kujallermilu kommunalbestyrelsimi ataatsimiititaliami susassaqartumi oqaluuserineqareerpat Kujataani meeqqanut qimarngueqalissanersoq kommunalbestyrelsimi oqaluuserineqassasoq borgmesterip aamma qularutiginngilaa. Taakkua ataatsimiititaliani attuumassuteqartuni isumaqarpunga aamma sammineqartariaqartut, taavalu ataatsimiititaliani attuumassuteqartuni sammineqareerpata kommunalbestyrelsimi oqaluuserissagipput. Qimusseriarsuarmiunut Qeqertarsuullu Tunuarmiunut nuannersumik nutaarsiassaqarpoq. Qilalukkanimmi qernertanik Naalakkersuisut immikkut tamaani pisassiipput. Qimusseriarsuarmi qilalukkat qernertat pisarineqarsinnaasut 20-nik ullumi ilaneqarput. Assinganik Qeqertarsuup Tunuani qilalukkanik qernertanik 20-nik immikkut pisassiisoqarluni. Sumiiffinni nerissaqarniarneq, mattassaqarniarneq, aningaasarsiornissarlu qulakkeerniarlugu Naalakkersuisunit pisassiissutit amerlineqartut aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfimmit allapput. Taamaalilluni pisassiissutit amerlinerisigut Qimusseriarsuarmut ukioq manna pisassiissutit 90-iulerput, Qeqertarsuup Tunuani 105-iulersut. Angut Nuummi Iggeani ukioq manna marsimi inuartarinnissimasutut pasineqartoq Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi decembarip ulluisa 17-ianni 18-iannilu eqqartuunneqassaaq. Nuummi Iggeani imerniartarfiup Pup Nuannip ungasinngisaani angut toqungasoq marsip ulluisa 29-ianni siumorneqarpoq. Unnerluussut naapertorlugu unnerluutigineqartup angut imminut illersorsinnaajunnaarnissaata tungaanut 94-eriarlugu isimmittariarlugu imaanut ipitissimavaa. Pasineqartorli taanna Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi decembarip 17-ianni 18-iannilu eqqartuunneqassaaq. Atuisut peqqinnissaqarfimmut saaffiginiinnerminni nalaataat aappaagu misissorneqartussanngorput. Napparsimallutik peqqinnissaqarfimmut saaffiginnittut ataqqineqarnerunissaat misissuisitsinermi anguniarneqartoq peqqissutsimut naalakkersuisoq Martha Abelsen oqarpoq. Immersuisitsinikkut nakorsiartulluunniit namminneq saaffiginiinnerisigut apersorneqartassanersut ukioq 2019-ip aallartimalernerani nalilersorneqassaaq. Peqqinnissaqarfimmi atuisut pitsaanerusumik sullinneqartalernissaat misissuinermi siunertarineqarpoq. Nuna tamakkerlugu qimarnguimmi katsorsaaviusumi Illernini Qeqertarsuarmiittumi katsorsaariaaseq angusaqarluarfiusimasoq Isumaginninnermut Aqutsisoqarfimmit 2017-imi 18-imilu naliliiffigineqarmat paasineqarpoq. Meeqqat persuttaasarnermik kingornussinnginnissaat ilaatigut qimarnguimmi katsorsaatigineqartarpoq. Ukunani inissiani sisamani, tassa nuna tamakkerlugu qimarnguimmik katsorsaaviutigisumi, Illernini anaanat meeraallu inuunerminni aqqusaarsimasatik imaannaanngitsut ukiumi ataatsimi katsorsarneqarlutik qaangerniarsinnaavaat. Tassa uagut tigusartakkagut tassaapput anaanaq meeqqallu ima nakuusernermi nalaataqarsimasut angerlarsimaffimminni. Illerninilu pisortap ilaqutariinnullu katsorsaasup Stina Mølgaardip suleqataasalu katsorsaariaaseq pilersissimasaat Illernit angusaqarluarsimaneranut pissutaanerpaasoq Isumaginninnermut Aqutsisoqarfik naliliivoq. Imaappoq ilaqutariit iluanni inuk ataaseq ajornartorsiutaanngitsoq, kisianni akunnerminni ataqatigiinnerat taanna taamatut isiginnittariaaseqarluta sullissivugut. Persuttaasarnerullu kinguaariit tulliinut ingerlaqqittarnera unitsinniarlugu meeqqat immikkut aamma katsorsarneqartarput. Assersuutigalugu imaattoq meeraq ila akuleruttartuusimaguni anaanani ataatanilu imaattoq imminnut, tassami nakuuserneq ingerlagaangat akuleruttartuusimaguni. Taava taanna ingerlaannaq takusinnaasarparput aamma qaangersinnaanngikkaa. Meeqqammi annersaasunik unitsitsiniaasarsimasut ilaatigut meeraqatitik kamaattut akuliuffigalugit unitsitsiniaasartutut imminnut inissittarsinnaasimapput. Tamannali Illerninit qaangertinniarneqartarpoq. Immaqa taakkua meeqqat imminnut kamaattut immininngaanniit anginerujussuugaluarlutik. Tassa taanna pissuseq, iliuuseq suleqatigalugu ima qaangertinniartarparput oqaloqatigiinnikkut. Illerninilu katsorsaariaaseq ajunngitsumik naliliiffigineqarmat kommuninut siaruartinnissaa anguniarneqassasoq Isumaginninnermut Aqutsisoqarfiup kaammattuutigimmagu sulisut tigulluarpaat. Nuannaarutigisorujussuuarput taanna taamatut nalilerneqarnerput. Illernit tassaavoq arnanut persuttagaasimasunut taakkulu meeraannut nuna tamakkerlugu qimarnguit katsorsaaviutigisoq. Illernit 2014-imi Qeqertarsuarmi misiliilluni suliniutitut pilersinneqarpoq. Amerikamiut sakkutuuisa timmisartui marluk Japanip sineriaani sungiusartillutik nakkarput. Sakkutuut timmisartui sisamanngornerup unnuaani sungiusarput, timmisartullu marluk nakkarmata inuit arfinillit maqaasineqartut Reuters allaaserisaqarpoq. Timmisartut sorsuutit F-18 aamma timmisartoq orsersuisinnaasoq sungiusarnermi ajutoortoqarneratigut nakkartut sakkutooqarfiup nalunaarutigigaa AFP allaaserisaqarpoq. USA-p præsidenterisimasaasa 41-ssaat George Herbert Walker Bush 94-inik ukioqarluni tallimanngormat toqusoq ippassaq eqqaaniarneqarpoq. Washingtonimi eqqaaniarneqarnerani politikerit nuimasut ilaatigut nunap præsidentia Donald Trump peqataapput. Aammali ernera aamma præsidentiusimasoq George W. Bush eqqaaniaanermi oqalugiarpoq. To us, his was the brightest of a thousand points of light. Qaamasunit tamanit qaamanerpaajuaannarnikuuvutit, maqaasissaqaatsigit, ileqqorissaarnerit, ilumoortuunerit ikinngutinnersuunerillu akornatsinniittuassapput. I've had mine already when I was talking to the gentleman. Californiap avannarpasinnerusortaani Paradisimi najugallit hunnorujulikkaat angerlarsimaffigisimasaminnut uterlutik kiisami takusaasinnaalerput. Nunali qaammatip siuliani ikuallangaatsiarnikuummat angerlarsimaffigisimasaasa amiakkui annertugisassaanngillat. Nunap sumiiffinni pingasuni ikuallanera inuit inuunerannik ikinnerpaamik 85-inik naleqarpoq, angerlarsimaffiillu 14.000-it missaanniittut nungulluinnarlutik. Omar Franklin angerlarsimaffigisimasuminnut takusaasut ilagaat. Taassumali isigisani nuanninngikkaluartoq imminut saammarsarniarsarivoq. We just thank God every day that we were able to get out alive. Annalluta aniguisinnaagatta Guuti qutsavigiinnarpara, ullussarpummi nallerpat kingumut qiviaraanni pisoq una annertuliutigisassaanngilaq. Nunatsinni atuartut nassaarsiullaqqinnerpaanut ilaasut arsarnerit inuusuttaanik taallugit unammisinneqarmata atuartut ilinniartullu nutaaliullaqqinnerpaat Nuuk Centerimi ualimut toqqarneqarput. Niuernermik ilinniarfimmeersut ingerla-appimik, tassa mobili atorlugu programmimik aasassamik nassaarnerminnik ajugaatinneqartut uani takusinnaavagut. Nunatsinniit peqataasut eqimattat 30 missaanniipput, taakkulu meeqqat atuarfianeersuupput, ilinniarnertuunngorfinneersuullutik ilinniaqqiffinneersuullutillu. Naliliisullu suliffeqarfinni assigiinngitsuneersuupput. Unammersuarnerit naammassimmata naliliisullu nalilersuereermata nutaaliorlutik isumassarsiullaqqinnerpaat toqqarneqarput. Niuernermik ilinniarfimmi qarasaasialerinermi aqutsisutut aamma teknologiimut ilinniartut appimik nutaaliorsimanertik ajugaassutigigamikku nuannaaqaat. Ajugaassutaallu tassaavoq biileqanngitsut soorlu Nuummiit Nuussuarmut ingerlatsinniarunik ingerla-app atorlugu taxaniit akikinnermik bussiniillu sukkanerusumik apuussinnaalissammata. Nuannaartorujussuuvoq tassa ajugaagatta. Sivisoorujussuarmik una isumassarsiaq suliarinikuuarput qaammatit marluk. Taava una isumassarsiaq aalajangernikuuvoq ajugaassagutsigu suliareqqinniarlutigu siunissami piviusunngortinniarlugulu. Kisianni suli piffissaq annertooq atoqqaartussaavarput immaqa ukioq ataaseq affaq qaangiuppat imaassinnaasoq tassa saqqummerpoq. Ajugaasut pilluaqquagut. Atuartut ilinniartullu nutaaliatik dommerinut, tassa naliliisunut, ullaap tungaa nassuiaatigaat naliliivigineqarlutillu. Naliliinerisa nalaanni najuuppugut. Sanaleratsigu uku atorparput. Ingo Bistrup Johansen aamma Matti Asmussen Kangerlussuarminngaanneerput. Taakku mobiltelefonit coverianik pinngortitamut mingutsitsinngitsumik pilersitsinissartik suliniutigaat. Så kom vi på ideen med den mobil, hvor man Aamma mobili ajortikkaangat ajutoorutaata nammineerluni taarsertarsinnaanerat isumassarsiararput. Isumassarsiaallumi ateqarpoq. Vi kalder den for Mango, vores Matti Ingolu naalisarlugit Mangomik taaguuserparput. Aajuku aamma Kumaajaamik pitsavimmik isumassarsisimasut. Med den der, Una atorlugu illaaraanni taavakkumannik pisoqartoqarsinnaava? Nunatsinni siullermeerluni unammisitsineq siorna aaqqissuunneqarpoq. Aaqqissuussinermut siunertaasut ilaat tassaavoq nunatsinni aallarnisaasoqarfittut pitsanngorsaanissaq. Ah, okay. Jamen, i Fonden for Entreprenørskab Kalaallit Nunaat, der Pilersitsinermut aningaasaateqarfiup Fonden for Entreprenørskabet Kalaallit Nunaannit nuna tamakkerlugu nutaaliorsinnaanermut pilersitsisinnaanermullu ilinniartitsineq suliniutigaarput siammarterlugulu. Taamaaliornikkut atuartut takorluukkatik siunissami piviusunngortissinnaalissavaat. Arlaat takutilaarliuk una taava. Nutaaliortut akornanni dommerit naliliiniarlutik misissuillutillu apersorput. Massa ilaat kigutit qaqorsaataasa nungulluartarnissaanik aaqqiissutissamik isumassarsisimasut. Tamannalumi aamma dommerimit isumassarsiatsialaasorineqarpoq. Qujanaq. Ilaa soorlu ulluinnarni uanga nammineq ajornartorsiutigisinnaasagara aamma takuara aamma eqqarsaatigisimagaat taavalu qanoq aamma anigorneqarsinnaanera taanna isumassarsiarisimallugu. Sunaava taanna? Tandpastamut, tassa soorlu tandpasta nunguinnagu ila igittarakku uanga soorlu nungunniarsarisaraluarlugu kisianni qarserut ila soorlu tandpastamut soorlu assut taanna isumassarsialatsialat uanga taanna naluara. Nassaarsiullaqqinnerpaat pingasut Danmarkimi naalagaaffeqatigiit aappaagu unammersualerpata peqataasussanngorput. Danmarkimi Skjernimi Nordic Futsal Cup 2018-imi unammiuaarnermi kalaallit angutit nunanut allanut unammisartui ajorsaqqipput. Kalaallit angutinut nunanut allanut unammisartut Sverigimut naligiiffioqisumik unamminerminni 6-5-imik ullumi ajorsarput. Kalaallit ullumi unamminerminni akiuulluaraluarlutik ajorsarput. Sverigimut unamminermi unammisaat arfinileraarlutik ajugaasut kalaallit tallimaraarput. Kalaallit unamminerni siullerni marlunni ajorsarput, ullumikkulli pingajussaani unamminerminni ullunut siuliinut sanilliullugu arsarneq naligiiffiuneruvoq. Kalaallit unamminerup nalaani isertitsisui tassaapput René Eriksen, Nick Reimer, Niklas Thorleifsen kiisalu Frederik Funk. Svenskit nammineq ajuuffigisamut ataatsimik aamma isertitsisoorput. Kalaallit Danmarkimut aqagu tallimanngornermi unammissapput. Unammineq nunatta nalunaaqutaa naapertorlugu ualikkut pingasunut aallartissalluni. Unammineq KNR TV-kkut toqqaannartumik isiginnaarneqarsinnaassaaq. Uagut nutaarsiassaqartitsivimmit aqagu nalunaaqutaq arfineq-marlunut TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut. Olivia Iviup silassamik ilimasaarut erniinnaq saqqummiutissavaa, unnussiorluarisi.